Nanu ing pabaga na kekatamu ngeni? Gintong asno, kayabe ing kayang bisero, talagan ye. Muna-muna, menganak ya i Eva, at mibait tamu king kasalanan mana. Anak tamu ngan Eva, amana tamu ing kasalanan mana, ing gintong asno, itamu ring biserong asno. Ing kasalanan manganak. Patse pepaburen ing kasalanan, maging malala ya, at mamunga ya pang aliwang kasalanan. Manganak ing kabuktutan. Nya pin ing Ginu ngana, kalagan ye at idala ye keni. Kapamilatan ning binyag, kelagan tamu ning Dios king kasalanan mana. At kapamilatan ning sakramento ning pamapikasundu, kakalagan tamu ning Dios king tanikala ning kasalanan. Bakit? Uling buri ning Ginu, malaya tamu. Malaya tamu, susuyu kaya, dala ya kanaku. Buri ning Ginu, we serve Him in freedom. Kalagan tamu king nanumang gewakan, lalung-lalu na ring seven capital sins. When we serve the Lord, we should be humble, not proud. Potang susuyu tamu king Apung Ginu, malaya tamu king nanumang anger, freedom from greed, freedom from sloth, katamaran, o kaya indifference in our faith. Kalagan tamu king tanikala ning envy, inggit, avarice, kasakiman, lust, pita ning laman, a ya makatud king pamiyabe da reng miasawa at king bie na ning metung a dalaga o bayung tau. Nya pin ining aldo ini, kalagan ye ining biserong asno, kambe ning gintong asno. It is a day of liberation. Pangatimawa tamu. At ining liberation a ini maganap ya by the passion, death, and the resurrection of God, of Jesus. Dala ye keni ngana at sabian yu keni bandi, kailangan ne ning Ginu. Kailangan na katamu man ning Ginu. In the service of the church, in the service of our family, kailangan na katamu. Uling kailangan ne. But when we serve God, we serve Him in freedom. Kailangan na katamu ning Ginu. Siyempre, na katamu kailangan because God can do everything. No. This time, kailangan na katamu. Makisanmetung kaya. Kailangan tayang metung at metung king pamilya. Walang sino man ang nabubuhay para sa sarili lamang. Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Kailangan na katamu ning Ginu. Bang keta munlad pa ing kasalpantayanan, kailangan tayang metung at metung. Nya pin inyang linub ya king syudad ing Ginu, makasake yang asno. Selbungan de ring tau, lintang do ring karelang balabal, memakli lang sanga. Nung nukarin, winelcome de ing Ginu. It was a triumphal entry to Jerusalem, befitting of a king, a Messiah. Pero makasake yang asno. Uling ing asno, animal ne ning kapayapan. Ing kabayu, animal ne ning gera. At linub ya ing Ginu, makasake yang asno. It is an animal of peace. Linub ya Jerusalem, bang ilub na katamu ketang alang anggang kapayapan, a bunga ning pangakabus tamu king kasalanan. The entry of Jesus into Jerusalem, kayabe na katamu king kayang entrada. Bang keta milub tamu king kayang kayarian, kayarian ning kapayapan, a bunga ning pangakabus tamu king kasalanan. Ining biserung asno, makapagtaka, e ya migwala. Uling deng biserung asno, potang ala pang mekasake karela, malyap la. Malyap la. But this time, nyang sinake ing Ginu keng biserung asno, ba, meging matunud ya. Potang makasake ing Apung Ginu king bie tamu, maging matunud tamu. Potang salakayan na katamu ning amanu ning Dios, at ing lugud ning Dios, maging mayap tamung tau. Maging malugud ka. Ining biserung asno ini, malyap ya e. E miasake ing biserung asno, pamalabag na ka. Pero this time, ing asno, akilala ne ing miglalang kaya. The Creator, the Master of the universe, akilala ne. Nya meging matunud ya. Seke ne ing Ginu, mitmung kamulu papunta king Jerusalem. Pwedeng magbalik-balik e, pwedeng magwala e. Kalupa da king rodeo, retang bakang toro, they wild. Pero e ya meging wild. Nya, potang ing Ginu atsu king pusu tamu, minakua tamu pamasalbahi. Salbahi ka, potang ala kang Dios katawan. Salbahi ka, potang ala ing Apung Ginu king bie mu. Pero potang atsu ing Apung Ginu king bie mu, ita mu itang asno ita. Sana salakayan na katamu ning Ginu. Sana, sana king bie tamu. Sana, sana king karing pusu tamu. Bang gawan na katamu malugud, mamu, mayap a kapilugluban. Potang atsu ne king pusu mu ing Apung Ginu, mayap kang dili karing sablang tau. Milako ka bangis. Milako ka igit, milako ka ketasan a lub. Patse seke ne ing Apung Ginu king bie mu, sablang mayap datang king bie mu. My dear brothers and sisters, kalagan ye, bakit makalunus ya ing asno, ing bisero? Deng biserung asno, mamialungan la king marangge, lundag-lundag la. But then, ing karelang tula, miudlut, uling makatali la. Pakananu ya mamialung ing asno, biserung asno? Bisa ya mamule king marangge, makatali ya. Nya buri ning Ginu, malaya tamu king kasalanan. Bang malaya tamung sumuyu, malaya tamung mamialungan, makiabe, magsaya, lumakad. Ali itang makatali tamu. Nya potang makatali ka king kekang kasalanan, e ka minual king bale. Makatali ka e. Kalaban mu ngan deng siping mung bale. E ka minual. E ka malaya. O kasi tatakut ka, pota traisyunan da ka. E ka manese kapate. Try to be a man of goodwill. Nya potang ika king you're a man of goodwill, mayap kang pilugluban, ala kang karbasalu. Pero potang kapate mu ngan deng tau, i ima mu, i tatang mu, ing kapatad mu, ing asawa mu, ing manuyang mu, ing katuangan mu, ing siping mung bale, pati na itang pusang maglipit king lansena e. Ninanu ka, kalaban mu ngan deng tau? Kailangan masaya tamung susuyu, e makatali. Nya ing tau ating kasalanan, dakal ya, e minual masalese king bale, tatakut ya. Nya ing Ginu buri na malaya tamu. So, my dear brothers and sisters, nyang linub ing Ginu king Jerusalem, lintang do ring karelang balabal. Memakli lang sanga. Detang balabal a reta o ing kekatamung kasuyuan. Nanu ing pwede tamung ilantang? Nanu ing pwede tamung i-surrender? Bang linub yang masalusu ing Ginu karing pamibie-bie tamu. Kanita linub Jerusalem, ngeni lungub ya karing pusu yu, lungub ya karing pamilya yu. Lalu-lalu na ing house quarantine, kasanding a pamikatagun, bang aluman na katamu ning Ginu, kapamilatan ning telemisa. Ayan tamu gagawan kanita. Ngeni karing pibale-bale tamu, sisimba tamu, abe-abe, mangadi tamu, o yan ing Ginu. Mesalubut tamu king lugud na. Luman na katamu sana kapanamdaman. Bang keta salese tamu bie at maging malaya tamu. Detang e mikakalugud, e mikasundu karing pamilya yu, talaga na sana ing buklul ning ketasan a lub. Ala ya kayu miyabiade king pamilya. Ari na dikimkiman ing kangwa yu, e ko bisang mangabiade. Bakit? Because of foolish pride. Uli na kung mikakasundu, kalaban yu ita. O ini naman na kekatamu ning pamanlub na ning Ginu king Jerusalem. Kalaban yu ing nanumang tali ning kasalanan. Bang malaya kayu, masaya miyabiade king pamilya. Alang kasamaan lupa. Alang samaan lupa, alang panginakit. Nune lugud, kamulu. Uling asan yu, e mamu ya lub ing Ginu, e. Uling mamu ya ing Ginu, miyawa ya ketang tamu na lub ning Ginu. Nanu ing alantang tamu? Nanu ing apakli tamu? Bang datang ing Ginu, mareng pamibie tamu. Pero balu yu pu ding kwentu. Nya nung lulub ya ing asnu ing Ginu, makasakay yang asnu, makasakay ya king asnu ing Ginu, papalakpakan, "Mabuhay! Hosanna!" Kasi ada ring tau, papalakpak la. Ini kanung asnu, timan-timan ya rin, busbus ya rin, makatiman ya, papalakpak ya kalubu, bala na ing papalakpakan da. Tandaan tamu, asnu tamu. Ing Ginu yang makasakay kekatamu, ing parangal sablang kaya. E tamu sana panayan ing kapurian da ring tau, nune ing kapurian ning Dios. Ing ablas ning Ginu yang pagbulakan tamu, aliwa ing kapurian ning tau. E tamu sana mengari ketang asnu, daralan ing Ginu keng kagulutan na, pero papalakpak ya kalubu. Mamay ya busbus ya rin, bala na ing papalakpakan da. Nanu ing sablang mayap a gewa tamu? Let us do it for the greater glory of God. O ining ari tamu, miparangalan ya king mayap tamung dapat. Miparangalan ya king pamikakalugud tamu. Pusanan taya mitlung lugud ing Ginu at kambe na ing kalupa tamung tau. Alang mabayat nung kayabe ta ing Ginu, uling kayabe tayang mamusan king nanumang bage king bie tamu.